Omis ki ka tene kualifikason pa nu ranja ku es. Omis ka tene kapasidadi pa nu ranja ku es. Amiga ka bu mustura kuza no. Sipara kadun na si lugar. Ka bu fla ma omi ka tene kualifikason. Si bu ka kre ranja ku omi éteru, ranja ku gay ki gosta di mudjer. Mas ka bu panha tudu pa bu poi na un so pakoti pamodi é omi ki ka kre ranja mudjer. Anhos mudjer nhos é bazofa propi. Ah! Na! Anhos di manera ki nhos kre leba omi ka ta da. Anhos tene dispeza mutu txeu, nhos tene troxa mutu txeu. Nhos tene dispeza txeu, é kabelu, é unha, é renda, é ropa, é sapatu, é dinheru pa mininu, é dinheru pa kel-li. Ki... No, kel-li ómi ka ta da, ómi ka ten inerjia pa kel-la. Dia ki nhos sabe dretu kuzê ki nhos krê ku ómi, ómi dja ta krê un mudjer. Má anhos dja nhos ta ben ku muita spertéza, inda nhos ta ben ku dôs kakuladu ki é bafador. Inda pur sima ingratu ki so di algen na vida ta skese di tudu pasadu. Tudu kel nhos dispeza li, purgunta bo kuze ki nhos ta traze. Un nha fula, uzadu i ben uzadu ki tudu makaku ya kume pa tudu ladera ku kutelu ku txika li na papá di bola bo. Papá di bola ten ki ta paga renda pa da kili, pa da kela, pa da kili, pa da kela. Nau, asi nu ka ta aguenta. Nu ka ta aguenta. Kantu ki bu staba joven, bu ranja mas di 700 omi. Gosi go ki bu sta 40 anu, ah, ami ka tene mas kualifikason. Ba la Funti Lima bu fazi un omi di baru, bu ta fazi sima bu kre, pamodi kel omi ki bu kre ka sta, ka sta, omi perfeitu ka ten. Anos omi nha nu prende kunvivi nos so, nha nu prende ser filis sen mudjer. Nu sabe kuzinha, nu sabe bate, nu sabe ruma kaza, nu sabe bari, nu sabe liza, até más ki munti mudjer. Nha nu prende satisfaze nos própi kabésa i óki da-nu gana lonba na Donita ratxa un papaia, ten un bordel. Bu ta bai, bu ta paga, bu ta bu ta ben bu kaminhu. Entãu. Então, então, precisamos de mulher? Sim, nu precisa di mudjer simplesmente pa completanu. Dia ki bu sabe ma bu precisa di homi tambe pa completau, pamodi ninguém el só é ka feliz, mas tudo alguém ta Konsigi vive el sô, mas ningen el sô é ka filís. Un un algen pa ser filís el ten ki ten si parseru. Má munti di nhos mudjer, nhos ka ten parseru, má nhos ta kume kabésa tudu dia. Anos ómi tanbê nu ta kume kabésa tudu dia. Nu sta kume kabésa ku kel ki ka krê toma responsabilidadi tanbê. Kel ki.